Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video. En esta oportunidad te voy a enseñar cómo podemos cambiar el tipo o el sonido de fondo acá en nuestra MacBook. Vamos a hacer clic en la manzanita y luego entramos en ajustes del sistema. Del lado izquierdo en este menú vamos a acceder a la opción de accesibilidad. Luego entraremos a la opción de audio y luego vamos al apartado de sonidos de fondo. Como segunda opción tenemos la opción para cambiar el sonido de fondo. Fíjate que ahora está el sonido de lluvia, pero si hacemos clic en seleccionar vamos a poder elegir cualquier sonido que tengamos acá en nuestra Mac. De esa manera nosotros podemos cambiar el sonido de fondo de nuestra computadora muy fácil y muy rápido. Muchísimas gracias por ver este video. Recuerda suscribirte a nuestro canal y darle me gusta para ver muchísimo más contenido como este. Nos vemos en una próxima oportunidad. Chao, chao.